Hello guys, nabonchauvin nilhah pha. Tuni sopi mi 14 kiman ho damsel a imu thei kit jiuvin Pathen chu thangvah in umhen lang. Sopi 14 ho anu apa, asopi, aji acha hon amu uva kipah tah a um diu chu kipah aumin, lunglhaisel a in lhadoh peh uva, ahiloule damsel a, kikimsel a in lhadoh peh jiuvin jong Pathen chu thangvah in umhen lang. Lamkai ho jong, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei, chule abana jong, chule nam natong ho, volunteer ho, thingnoi ho, chule nabonchauvin kipa thu kahin sei, chule minu ho, ahiloule sopi, kaloi kapai, kachan ho, mi nungah golhang